Il fait partie des deux seules espèces de phoques qui ne vivent pas dans l'océan mondial. L'autre est le phoque du lac Baïkal. À la fin de l'hiver, la quasi-totalité de la population se rassemble sur cette île minuscule. Elle est située dans les eaux septentrionales de la Caspienne, qui sont les plus chaudes. Des milliers de phoques s'agglutinent dans ce maigre espace durant quelques semaines. Ces phoques ne seraient pas là s'ils n'avaient pas suivi un fleuve hors norme, assez puissant pour créer une mer à lui tout seul. Le plus long fleuve d'Europe, la Volga.